بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъиналъе ругел мисалал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, росасул изнуги гьечӀогун чӀужу къватӀи яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугин абун, чӀужу хӀинкъанани жиндирго нафсалда яги жиндир боцӀиялда, фасикъав, Аллагьасде гӀасилъулев чи тӀаде кӀанцӀилин абун, яги цӀогьор тӀаде кӀанцӀилин абун, гьединго гьеб изнуги гьечӀогун къватӀи яхъине бегьулеб бакӀаздасан бугин абун, дибирасде аскӀое гъой яхъанани, росас жиндие кьезе кколеб хӀакъ тӀалабабизе, гьединго гӀелму тӀалабабизе яхъун йигонани, жив-жив чиясда тӀадаб яги шаргӀияб хӀукму тӀалабабизе, росас гъолъие гӀей гьабулеб гьечӀонани, яги жиндир махӀрамиясда рехьарас гӀей гьабулеб гьечӀонанани, гьединго нафакъа тӀалабабизе гъой яхъананани, даран-базар гьабун яги садакъа хӀисабалда гьеб гьарун, яги жинца жиндир махщалияб хӀалтӀи гьабизе нафакъа тӀалабабун гьединан яхъанани, рос мискинлъараб мехалъ, гьеб мехалъги росасул изну гьечӀогун яхъине бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъиналъул гореб нухалдалъун рос шагьаралдаса рикӀкӀад вугеб мехалъ гъой яхъанани, гӀагарасде тӀаде зиярат гьабизе яги гӀагарав унтун вукӀун гъосде тӀаде яккизе, гьеб мехалъги росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунарин абун. Амма ажнабияв чияр чиясде тӀаде сафар гьабун ананани яги чияр чӀужуялде тӀаде яги тӀаде яккизе ананани, гьеб мехалъ иналдалъун гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунин абун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, нехее загьираб жо бугин абун, гъой гъодинан рос рикӀкӀад вугеб мехалъ, жиндир гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабун яхъине бегьиялъул бакӀал яги досде тӀаде яккизе бегьиялъул бакӀал бугин абун, рос сафаралда вахъунеб заманаялъ гъос гъой нахъе чӀвачӀонани бегьулин абун, яги сафаралдасан гъолъухъе кагъат битӀичӀебгӀан заманаялъ мун унгейин абун, яхъунгейин къватӀийин абун, гӀагарав чиясде тӀаде зиярат гьабизе букӀа, яги гъо гӀагарав чиясде тӀаде яккизе букӀа. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وبسفرها أي بخروجها وحدها إلى محل يجوز القصر منه للمسافر ولو لزيارة أبويها أو للحج بلا إذن منه. Гьединго чӀужу росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила, жийго цохӀо жинца сафар гьабиялдалъун, жийго цохӀо жий рокъоса къватӀие сафар гьабун, гьеб бакӀалде яхъиналдалъун, халатаб сафар гьабун вахъарав чиясе гьеб бакӀалдасан как къокъ гьабизе бегьулеб. Нехеца цӀалун букӀана, шагьаралъул росаялъул къедалдаса къватӀибхун бугеб бакӀалде чи ананани, доб 82 километраялъ как къокъ гьабизе бегьулеб бакӀалде жив вахъарав чи, гьеб бакӀалде вахъиналдалъун гъос как къокъ гьабизе бегьулин абун. Яги гъов къед батичӀонани, росулъ ругел минаби жинца рахиялдалъун, гьеле гьеб бакӀалде росулъ бугеб граница гъолъ бахиялдалъунха, гьеле гьеб бакӀалде граница бахун добехун гъолъ сафар гьабиялдалъун, гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила, росасул изнуги гьечӀогун жинца гьединан сафар гьабунани жийго цохӀо. Сафар гьабун, гъой яхъуней йигонанигицин жиндир эбел-инсу тӀаде зиярат гьабун, гьагъа росуялъул граница бахараб бакӀалде гъолъ сафар гьабунани жийго цохӀо, росасул изнуги гьечӀогун эбел-инсу тӀаде зияраталъе яхъананигицин, яги хӀеж гьабизе яхъананигицин, росасул изнуги гьечӀогун, гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила. ولو لغرضه ما لم تضطر، كأن جلا جميع أهل البلد أو بقي من لا تأمن معه. Гъолъ сафар гьаби бугонанигицин росасул изнуги гьечӀогун, росасул хӀажат тӀобаз, Росасул изнуги гьечӀогун, росасул хӀажат тӀубазехъе гӀоло гъолъ сапар гьабунаннигицин, жиго цохӀо гьагъаб росулъ бугеб границаги бахун бугеб бакӀалде, гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила чӀужу. Гъой чара гьечӀого яхъин гьайичӀебгӀан заманаялъ, мисалалъе босун, росулъ шагьаралда ругещинал чагӀи росулъа рекӀкӀи-рокьун унел руго. Гьебмехалъ чара гьечӀого гъолъ сапар гьабизе кколила, жиго цохӀо росулъ гъой хӀинкъиларищила, яги росулъ ругещинал чагӀи рекӀкӀи-рекьун инчӀо. Киниги росулъ хутӀун гьечӀо гьев чи горонани, жий жиндир напсалдаги, жиндир боцӀиялдаги божарайхун йикӀунари. ЦӀогьорзаби хутӀун руго, яги киналниги Аллагьасе гӀасихьулел, гъачагъал гӀадинал тӀаде кӀанцӀулел чагӀи хутӀун руго. Гьединан чара гьечӀолъиялъ жий сапар гьабизе кӀанцӀизе гьайичӀейгӀан заманаялъ, росасул изнуги гьечӀогун, как къокъ гьабизе бегьулеб бакӀалде гъой чӀужу росасул изнуги гьечӀогун жийго цохӀо яхъанани, гъой росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъунила, أو بإذنه ولكن لغرضها أو لغرض أجنبي. Яги гъой яхъанани жийго цохӀо сапар гьабун, амма росасул изну буго гъолъие сапар гьабизе, киниги гъой сапар гьабун яхъун йиго жиндирго цель, мурад, хӀажаталъе гӀоло, яги жий горесул, гьединго рос горесул хӀажат тӀубазехъе гӀоло. Гьебмехалъги росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунила, жийго цохӀо гьединан яхъанани, гьагъаб как къокъ гьабизе бегьулеб бакӀалде сапаралъ жийго цохӀо росасул изну бугонанигицин, жиндирго цель, мурадалъе гӀоло, яги цоги чияр чиясул мурадалъе гӀоло, хӀажат тӀубазехъе гӀоло гъой яхъанани, росасул изну бугонанигицин, росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъунила. Гьанже нехеца хал гьабе, нехер руччабазул кин жал къватӀире сапар гьабун рахъунел абун, росасул изну бугонанигицин гьаниб абулеб буго, жиндир хӀажат тӀубазехъе гӀоло букӀа, яги чияр хӀажат тӀубазехъе гӀоло букӀа, гьединан яхъаниги росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунин абун. فتسقط المؤن على الأظهر لعدم التمكين. Цинги гьагъадинан жийго цохӀо росасул изнуги гьечӀогун сапаралъе яхъун йикӀа гъой, яги росасул изнуги букӀун жиндирго цель, мурадалъе гӀоло, яги чияр чиясул мурад, хӀажат тӀубазехъе гӀоло гъой яхъананани, гьебмехалъ бергьинабураб рагӀиялда рекъон росас кьезе кколел расходал, нафакъаби гъо росасдаса тӀаса кколела, щегорехи гъолъ гъосие жиндасан кеп босизе рес кьунгутӀиялъе гӀоло гъодинан сапар гьабиялдалъун. ولو سافرت بإذنه لغرضيهما معا. Гьанже чӀужуялъ сапар гьабунанани росасул изнуялдалъун, росас изну кьуна гъолъие сапар гьабизе, амма кӀиязего мурад тӀубазе, хӀажат тӀубазе, росасулги чӀужуялъулги хӀажат тӀубазе росасул изнуялдалъун чӀужуялъ сапар гьабунананийила, кӀиязего хӀажат цадахъ тӀубазе. Цинги щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. فمقتضى المرجح في الأيمان فيما إذا قال لزوجته: إن خرجت لغير الحمام فأنت طالق، فخرجت لها ولغيرها، أنها لا تطلق، عدم السقوط هنا. Цингийила бергьин гьабураб рагӀиялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила гьаязулъ, ай цо чи гьедананни, жинца абиялдалъун жиндир чӀужуялде, Аллагьас хӀаги, мун баня гореб цогидаб жоялъе къватӀи яхъанани, мун цӀар тӀамурай йигин абун. Гьединан гьеданани, цинги гъой чӀужу яхъанани, баняялде ине абун къасд гьабун, гьединго цогидаб жоялъеги абун къасд гьабун, гьагъай чӀужуялда цӀар кколарин абун, гьеле гьединаб гьаязулъ, ай гьедиялъулъ бугила, бергьинабураб жоялъ тӀалаб гьабулеб жо бугила, гъолъие гьаб бакӀалда нафакъа кьей тӀаса кколарин абун. Ай, росасулги чӀужуялъеги хӀажат тӀубазе цадахъ росасул изнуялдалъун чӀужу сапар гьабун яхъанани, гьагъаб гьаязулъ бицунеб бакӀалда бергьинабураб жоялъ тӀалаб гьабураб жо бугила, гъолъие кьезе кколел расходал, нафакъа росасдаса тӀаса кколарин абун. لكن نص الأم والمختصر يقتضي السقوط. Кинигийила ал-Имаму ШафигӀиясул «Ум» абураб тӀехьалда жаниб чӀванкъотӀараб жоялъ, гьединго «Мухтасар» абулеб тӀехьалда жаниб чӀванкъотӀараб жоялъ тӀалаб гьабулила гъоб нафакъа кьейи росасдаса тӀаса кколеб букӀин. Росасулги чӀужуялъулги хӀажат тӀобазе цадахъ чӀужуялъ росасул изнуялдалъун сафар гьабунани, «Ум» абулеб тӀехьалъул чӀванкъотӀараб хӀукмуялъги, «Мухтасар» абулеб тӀехьалъул чӀванкъотӀараб хӀукмуялъги тӀалаб гьабулила гъолъие кьезе кколел расходал, нафакъаби тӀаса кколин абун. لا بسفرها معه أي الزوج بإذنه ولو في حاجتها، ولا بسفرها بإذنه لحاجته ولو مع حاجة غيره، فلا تسقط المؤن. Амма чӀужуяс сафар гьабунани росгун цадахъ росасул изнуялдалъун, жиндирго хӀажат тӀобазе йигонанигицин росасул изнуялдалъун, гъолъ росгун цадахъ сафар гьабунанани, гьеб мехалъ росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъунарил. Амма цадахъ мун яхъунгейин абун росас нахъе чӀвананани, гъой всё равноги яхъанани, гъой нахъе юссинайизе росасдаги кӀочӀонани, гьелдалъун росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунин абун хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Гьединго росасе мутӀигӀлъиялдаса чӀужу яхъунарила, росасул хӀажат тӀобазе росасул изнуялдалъун гъой яхъанани, росасул хӀажат тӀобазе. Росасул хӀажатгун цадахъ цогидасул хӀажат тӀобазе яхъананигицин гъой росасул изнуялдалъун, гьеб мехалъги росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунарила, цинги росас кьезе кколел расходал, нафакъаби тӀаса кколарила. لأنها ممكنة وهو المفوت لحقه في الثانية. Щай гъоб тӀоцебесеб масъалалда росасул изнуялдалъун росгун цадахъ гъой сафар гьабун яхъанани, нафакъа тӀаса кколареб, росасе мутӀигӀлъиялдаса щай яхъунарей гъой? Щайгурелъул гъой чӀужуялъ гъосие рес кьураб букӀиналъе гӀоло, цадахъ вугонани, жиндасан кеп босизе гъолъ рес кьолеблъидал. Гьанже кӀиабилеб масъалалда рос вугила жинцаго жиндир чӀужуялдасан кеп босиялъул хӀакъ борчӀизабурав чи. КӀиабилеб масъала ккола росасул хӀажат тӀобазе росас гъолъие изну кьейи сафар гьабизе. Гьединан росасул изнуялдалъун сафар гьабизе жий яхъананани, жиндир росасул хӀажат тӀобазе, гьеле гьеб масъалалда гъов рос вугила гъолдасан кеп босиялъул хӀакъ жинца жиндиего борчӀизабурав чи. وفي الجواهر وغيرها عن الماوردي وغيره: لو امتنعت من النقلة معه لم تجب النفقة. «Жавагьир» абулеб тӀехьалда жаниб бугила. Гьединго гьеб «Жавагьир» абулеб тӀехь гуреб, цогидаб тӀехьалда жанибги бугила, Маъварди абулев гӀалимчиясдасанги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясдасанги босун. Гьениб жаниб бугила, чӀужуялъ нахъе чӀвананани жий росгун цадахъ сафар гьабиялдаса, ай росас ячараб бакӀалде жий инарин абун чӀвананани, ккинарин абун, гьеб мехалъ чӀужуялъе нафакъа кьезе росасда тӀадаб гьечӀин абун бугила гъоб «Жавагьир» абулеб тӀехьалда жанибги, гьеб гуреб цогидаб тӀехьалда жанибги. Щайгурелъул нилъеца цӀалун букӀана чӀужуялъе нафакъа кьезе тӀалъуларин абун, росасе гъолъ кеп босизе рес кьун гуронани, гьединго росасе бокьараб бакӀалде жий ячинеги рес кьун гуронани, гьелъие гӀоло гъолъие нафакъа кьезе тӀадаб гьечӀила. إلا إن كان يتمتع بها في زمان الامتناع فتجب، ويصير تمتعه بها عفوا عن النقلة حينئذ، انتهى. Росас кеп босулеб бугеб мехалъни хутӀунила, гъолъ нахъе чӀвараб заманаялъ жий ккинарин дуда цадахъин абун, дуе бокьараб бакӀалдейин абун. Гьединан нахъе чӀвараб заманаялъ росас гъой чӀужуялдасан жиндир кеп босулеб бугонани, гьеб мехалъ тӀадаб бугела гъосда гъолъие нафакъа кьезе. Щай гъоб? Щайгурелъул гъос гъодинан нахъе чӀван йигебгӀан заманаялъ чӀужуялъ жий ккинарин дуца цадахъин абун дуе бокьараб бакӀалде, кеп боси жиндирго чӀужуялдасан. Гьеб лъугьунила, мун ккинчӀониги кӀваричӀо жинда цадахъин абун тӀаса лъугьун тей гъолдас. Яги гъов разияв вукӀин магӀна кьолила гьелъ, гъодинан кеп босиялдалъун жиндир чӀужуялдасан гъолъ нахъе чӀвараб заманаялъ. Гьелъ кеп босанани нахъе чӀвараб заманаялъ чӀужуялъ жий ккинарин дуца цадахъин абун, Гьеб мехалъ гъосда нафакъа кьезе тӀадаб букӀунила. ЛъугӀанин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, «Жавагьир» абулеб тӀехьалда жаниб бугеб жоги, гьединго гьеб гуреб тӀехьалда жаниб бугеб жоги. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца нехеда тӀад ругел хӀакъал тӀуразе. Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.